Okay, lads, just go on a topic rock me tríd cadtá gist nu cad a big gist leis an mBéaltriail a bheith le déanamh gibh se so bigger se cúig ceist a raggart don fáiltiú ná nílim se chun an ceist an iver scrúdathe choirbh de bhór nach bhfuil iver scrúdathe gutsa ach so big ceithre ceist really le fraggart gibh cúig bharcaigh dul don físa sin cad is anam dit de céad anam agus is linne cén ísisiú Tom 8, Tom 7, mlína déag díos, seola baile gá físa ólas agus do seola baile ifigúla bheith i gceist leis cuma. So palás na réine cúntailím ní. Sa dara fuid sa dara rain atá le déanamh tá beag trocham cúig marchaigh dul den fuid seo níl an ceir cúigú dáin déanta mo grása so mar sin tá na ndánta anam na híos le déanamh trí versa den airach hir an céad tríú an trí versa dúrnach gá versa den spalpín fánach dánam lán de Gavin agus colscara dánam lán chuma. An córán sin tagann se sin an céad rud eile beidh tú ag caint i gcóir ceithre go sé nó méid is dói timpplain méid ama sin agus sin na topicí gur féidir le taxúas tú féin de chlán de chaimsir de scoil gaige ná rinne mar chhlaachtar sin le déanaí agus nithe sannuacht chuma. Now ní hé go gaithigh tú a bheith ag labhairt mar eabhar na nithe tá sannuacht ach daigh lá leis an gceist sin. So muna bhfuil sim agat sa chud a cagan suas bíanán a casa. Okay, so le bheith fiarna leis níorna rá níl mór an sime gom sa nábhar sin ach tá níos má sime gom sa rud seo. Agus deirí an sin an pictiúr gom leis gib an pictiúr 8 marchaigh dul héan go cúig bíoch cóp den na pictiúr gutsa trí ceistigh an deire le cor agus le fraggart a gutsa chuma ná déon dermar deir sin démarc ag dul den na ceistena. Okay. Sinné má tá on ceist té den go bhfuilm